So lo mfana dadibana naye ku-Instagram, yabo, and then sangabantu abancokolayo wethu, yabo. And then at that time lo mfana behlala eDubai nandilapha Cape Town, yabo. So like bengena intentions zakumbona or anything, bendizincokolela nje, yabo, until abuze uba ndinayo na i-passport, yabo. And then I was like, yeah, nayo. Why? What bafuna ndiyam ndiye phaya. That came like ba andizikwazi ukuya phaya. How about yena aze apha, yabo. Anyani shem. The following week weza nyani umfana apha eCape Town. Cool. So ndinguloke sanerest like ndipakisha impahla zam. Ngicela ubona umuntu wami. Cause no, okay, ndapakisha outfit A1, not like as in impahla ezigcweleyo. Ndapakisha outfit A1 because wayethena ba the following day I was just like showing him around, yabo. Okay, no problem. So xa ndifika phaya unilindile kwi-reception nyani kanhage and then sinyuke elevator. So xa ndifika ndihlale esitulweni, yabo, yena behlele ebhedini. Then abuze uba like ndilambile na, yabo. Ndathi no, but ndizalamba exesheni. Athi uba mandiorde into yokutya nento yosela uzandinika imali. I'm like, okay, cool. Sharp. Konza order ke ngoku athi ba mandizohlala ecam kwakhe. Atsho phakama ebhedini siza kum. Xa ndibamba man like bekho nto ethi uba mandijonge ezandleni bam xa ndisithi hayibo. Fana namazipho agcweleyo like mangakanani. Made. Aqinile, a-brown, dark. Like aqinile, yabo. And then the moment ndibona like lawa mazipho wakhe ne apha entlokweni yam kuvele kwagcwala izitori zabantu abajikayo and stuff. Qamba hayibo, namhlanje imini yam sana. Ndim ozojikela namhlanje. Like, okay. Like ndabe ndisoyika because nyani guys, like besides i-drama ke ngoku and anything ayoyikisa la mazipho, like la mazipho la mfana. So ndabe ndisoyika and he noticed uba ndiyoyika and then wahleka uba hayibo, what's up, yabo. Me being me, ndamxelela uba ayisana amazipho akhandoyikisa mna andiwaqhelanga amazipho amangaka, yabo. Then ahleka uba no, it's nothing, relax baby. Like, okay, andikwazi urelaxa mna, yabo. Sharp aphinda azama ukundibamba hayi ndibe nditswini ke ngoku like nyanyanyani like ndishake like shake yo. Like ndishake ube nyanyanyani ke ngoku this time, yabo. And then qamba no andizobe ndizihlukumeza ndizarequesta ndigoduke. Nyani ndirequesta ndigoduke abe ndithuka amando mfana uba ndichildish what ndiqome nanexesha lokuphendula ke sana. Hayi andithuke nalapha efowunini, yabo. Ndim-unblock ekuseni ndihambe ndiye esikolweni nyani. Xa ndisesikolweni ke ngoku anditextele uba ndenza ntoni, ndiphendule uba ndenza ntoni, yabo. Athi bacela ndiyombona because ulonely yena ngoku, yabo, and apha beze kum, yabo. Ndithi ke mna ke ndicela ukuchopha amazipho wakho wena. Athi yena akazukwazi ukuwachopha amazipho wakhe, mna ndicima ndispecial kangakanani because la mazipho uspende 7 months wakhulisa. So like andinokwazi ukumenza achopha amazipho wakhe. So I'm like, wena usuke ngaphaya eDubai wazobona mna apha but uhlula ukuchopha amazipho and amazipho like ayandoyikisa, amazipho oyikisayo shem, yabo. Ndithi andizikwazi ukuza apho mna usenalo mazipho ndiyawoyika, yabo. Sharp nyani buyele res. Aphinda nditextele lo mfana I think like after 3 days, yabo. Ndibuze mfana wachebile amazipho. Athi lo mfana wachebile ushiyele kacicane and bekunzima unxako wachopha amazipho wakhe. Qaba amazipho athini nalasana. Ndathi hayi uba usashiyele kacicane mna nawe asikazi udibana. Nantso ke experience yam nekwethu, but there's more.